Relasaun bilaterál entre Timor-Leste Austrália di'ak no forte tebes. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, informa asuntu ne'e ba jornalista sira, hafoin partisipa reuniaun plenária Parlamentu Nasionál, tersa ne'e, relasiona ho Primeiru-Ministru Austrália, ne'ebé sei mai vizita Timor-Leste iha tempu badak. Governante ne'e afirma, relasaun bilaterál entre nasaun rua ne'e di'ak no forte tebes, espera ho vizita Primeiru-Ministru Austrália nian, ne'ebé sei mai Timor-Leste ne'e, bele hametin liután kooperasaun entre nasaun rua, no bele foka ba ajenda prinsipál ba kontinuasaun servisu nasaun rua ninian iha futuru. 2023, ho mudansas governasaun iha Austrália ninian, akompaña hela ba posibilidade troka vizita entre entidade altu Timor-Leste nian ho Austrália nian. I ita governu Timor-Leste apresia se oras ne'e Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru Anthony Albanese iha ona tempu atu mai Timor-Leste. Tanba relasaun entre país Timor-Leste ho Austrália ne'e kleur ona, ita-nia relasaun di'ak. I iha difikuldade sira iha tempu balu, iha diferensas hotu-hotu, maibé relasaun bilaterál entre país rua ne'e forte tebes. I ha'u tan espera katak ho vizita Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Anthony Albanese nian mai Timor-Leste, ita-nia kooperasaun sei kontinua forte, mós bele foka mós ba ajenda-ajenda sira ne'ebé prinsipál ba servisu kontinua país rua ninian ba oin. Ke asuntu importante ne'ebé sei durante sei diskute iha vizita ne'e karik? Ha'u labele halo deklarasaun antesipada sebenarnya ne'e, maibé ita hotu hatene katak relasaun bilaterál entre país rua ne'e forte tebes. Governu Austrália konsistente iha apoiu detalles mai ita-nia sistema governasaun nian, mós setór privadu nian, sira fó apoiu maka'as. Ita espera katak ho vizita Señór Primeiru-Ministru Anthony Albanese nian mai, ita-nia relasaun ba futuru sei di'ak liután, sei forte liután. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.